Aphrangsi ke nelitum Upper Deopani arlok lapen rong rup atum pen an labangso press meet kehang nangkok. Lasi aphrangsi ke labangso press meet media korte atum si kechoro lo, alangtum nangvangpi apot. Lasi nelitum labangso pini labangso Upper Deopani arlok along pen labangso press meet kepi nangkok alamthe. Lasi klardak alamthe ke lalo, nelitum kedamtang Pachu achiklo along ilitum Bokajan Range along keparlo forest, Sabapani Forest Beat along ilitum a-BO Monalisa Bora alangli keklem kedam nelitum ining dokde chepaklanglo labangso chiklo jon aphrang. Nelitum Sabapani lapen Upper Deopani angkanghoi pen. Lasi nelitum akethe keding atum aphan labangso a-BO ke nelitum along keklem chokche pu nelitum chepaklang pen lasi pinpur lo sitame pilo. Aphi ta labangso pinpur lo kipi pen non ako atok anu pen arjudun thulong. Mane labangso nelitum angbong pen transfer nangji pu pidet anta ako extra lo alangli kachiri avarsai keklem pu lasi karjudun long. Lasi labangso pini nelitum klardak pen press meet chipi abang lalo. Nelitum atok anu pen arjudun longlok pusi labangso extra lo abangke alanglun chiri chevan pute nelitum kachiningriji akethe keding atum aphan, forest akethe atum aphan, lasitame Karbi Anglong team akethe atum aphan sitame labangso extra lo abangke nelitum aphan extra pipe la labangso Monalisa Bora alangliphan ke nelitum labangso Sabapani Forest Beat pen nangterek pivek nangji. Lasi nelitum labangso pini press meet along sitame kachiningrilo lapen ke klardak pen chepaklangdunlo. Lasi nelitum along athe mane alangli keklem kedam amokha anta nelitum kadokave ta rong asor pen chechini, Sabapani pen ladak Upper Deopani ke aju pen adarlo puve kaita adan prodan binak apot lasi nelitum keklem kedamsi alangli nelitum aphan kebebohar aphrang phrang a forest BO lason theklongle pinlang. Tame non duhu abangke alangli nangkeklem kedam nelitum thangbak be rong ajo phirlo kachehelat apor sitame alangli thangbak be hele nangke-ap apotsi nelitum labangke ining dokde chepaklangdaklo. Lasi kadokave kethe keding atum anta chiningriji abangke nelitum labangso ining dokde chepaklang long, alanglitum ta ako nangchedon un thura. Labangso extra lo abang nangpipe ra alangliphan ke adim aklong nelitum jong amde sitame labangso extra lo abang nangkhang pira ladak pen nangterek pivek nangji pu nelitum Sabapani lapen Upper Deopani arlok si arat atum nelitum chiningri apot. Lasi nelitum kachiningri alamthe abangke lapu henlo. Kardom. Ateng pen kevang apot nelitum ahin pen ta alanglitum aphan kardom pajir-iklo. Lasi nelitum kemang, mate nelitum Sabapani lapen Upper Deopani asor kemang abangke la Monalisa alangliphan nelitum aphan transfer kepi selam aputhak nelitum kadokave rong pen sitame nelitum chedon un sarlo. Lasi alangli dak nelitum beat pen abangke nelitum aphan terek pivek nangji pusi nelitum kadokave ahin pen ta chiningri parlo. Kardom.